Sindikufuna kuyankhulapo kanthu. Ananenanso kuti ndisayankhulepo kanthu, koma akuti ndiyankhule chinthu china, nkhani yokhudzana ndi ngozi ya vice president yathu aChilima. Akuti koma ndiyankhulepo chinthu chimene akuti ndiyankhule chonena kuti wanthu asiye kubwebweta, wanthu asiye kuyankhula. Amene amatchula ansembe, aprofeti, abishopu, abusa, sitimayankhula zimene tamva kwa wanthu, sitimayankhulanso zimene wanthu akuti kapena zimene tikuganiza. Sitimayankhula choncho. Kuyambira m'Baibulo, kuyambira pachiyambi, timayankhula zimene Mulungu afotokoza. Ndinkaona china Balamu amati, amanena kuti mundilikire mugone, panopa ndilibe uthenga wina uliwonse, mugone, mwina usiku Mulungu andiyendera ndiye ndikuuza chimene wandiuza. Osati amangobwebwetuka. Lero tingobwebwetuka, anthu angoyankhula, angoyankhula, ndiye amati ndiyankhule kuti zonse zimene akuyankhula wanthu zobalalika, sakudziwa chimene akunena, si chimene chinachitika. Zonse zimene anthu akubwebwetuka, dziko limene likubwebwetuka, sakudziwa kanthu, palibe chimene akudziwa. Ikafika nthawi ngati alole kuti ndifotokoze, ndifotokoze. Koma zimenezozo wina asazinamize, wina wake asazinamize. Ndifuna ndifotokoze chani? Mupite pa YouTube po, amakankha galimoto ndani? Analandira ndalama ndani kumathawisa? Anamusatira ndani? Mupite pa YouTube po, anapita kulenje ndani? Anatenga nyama ndani? Amamusatira ndani? Mubwerere pa YouTube po, ndani amene anali omuthandiza kulanda mkazi wa mwini wake? Ndi ndani amene anathandiza anzake kulanda mkazi wa mwini wake? Chitamukomera, ndi ndani amene analembedwa ntchito ya ulonda nkwamwika kumpanda? Ndiye ndi ndani amene anayambanso kunyengerera mkazi yuso kuti amperekenso kwa mwamuna wina? Ndi ndani? Mupite pa YouTube po, amakupasani miyambi kuti anthu akhale anzeru, akufunika kuwapasa miyambi. Pani nkhani ndiyankhule ndi UTM. Nayankhulanso nthawi imeneyi, ndinanena kuti mukupita ku zisankho, mukupanga zanu zimene mukupangazi ndi kupsa mtima, simungapange kanthu. Ndimafuna ndiyankhulane nawo. Ndaona chinthu china ine, chinthu china chake ndachiona ndipo ndadabwa. Posachedwa amalandira munthu wina otchulidwa Mdaliso Kabambe, posachedwa. Koma ndinadabwa kumpando wa chifumu kunakwiya Mulungu, anakwiya, anandiuza, Emmanuel, chifukwa chani amene wapanga zimene zizi? Chifukwa chani? Zikutanthauza chani? Ndiyesa kuchokera nthawi imene anthu akanandimva, nawauza kuti musamagwiritse ntchito azibusa amene amakupemphera ndi kumapasa ndalama. Kumpanda kulibeko mneneri, kumpanda kulibeko mbusa, ku State House kulibe mbusa, kulibeko, kulibe. Kodi masa mfumu ya Israeli inapanga zimenezi? Ndi mfumu Yehosafati sanaitane azinenera kumpanda? Anaona kanthu kodi iwowo? Ananeneratu kuti kunkhondo apita bwinotu, kuLamoti Giliyadi akabwerako zonse zikayenda. Masa anatero? Anali Mikaya yekha amene anafotokoza chomwe, amene sanali kumpanda, samalandira salary. Awa mukupemphera nawo maujeni machechi ndi amene mukuwapemphera nawo misonkhano ya zipani, amene asanakuze china chilichonse. Ani Malawi ndi osaona, ndiye mufuna ndiwauze ngati ayende osaona lero zavuta. DPP.